De natoer wie bliid mei it wetter fan de ôfrûne dagen en hjoed hie it waar ek noch wat in hjerstich karakter. Mar minsken, de simmer komt wer hielendal werom. Dat sil noch net moarn wêze, ek noch net tongersdei, mar lit ik tichterby begjinne by jûn. En fannacht, dan hawwe we it oer bewolking, miskien wat lichte rein, mar dêr bliuwt it ek by. En mei al dy bewolking 11, 12 graden as temperatuer. De wyn krimpt nei it suden ta en dy sil swak of matich wêze. Dus rêstich waar. Letter fannacht miskien yn it kustgebiet frij krêftich. En dan moarn oerdei alwer in bewolkte dei mei us even wat rein, mar dat stelt net al te folle foar. Ik tink dat it easten sels hielendal drûch bliuwt. En de temperatueren moarn, ja, dy komme wat heger te lizzen. Sa tusken de 17 en de 19 graden, op de eilannen miskien in graadsje leger. En de wyn, matich oant frij krêftich en dy komt út it súdwesten wei, yn it Waadgebiet krêftich, krêft 5 oant 6. Dat jildt foaral foar letter op 'e dei en dan waait it wer in heale stoarm. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Ik sei it al, de simmer komt deroan, tongersdei noch net. Dan hawwe we it oer sa'n 16, miskien 17 graden. We hawwe it wol oer in drûge dei mei sinne. En dan geane we troch nei de freed en de sneon en dan sjogge we dy temperatueren oprinnen. Dan hawwe we it freed oer sa'n 19 graden, sneon oer sa'n 21 graden en dan is dy simmer wer hielendal werom mei flink wat sinne en simmerwaarmte. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.